בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. ושלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. זכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. We continue on page 11 with the Puranana. The Puranana, Adonai, Naria, Lexurishenu. The Puranana, Naria, Lexurishenu. Nekama pana betola, esmirona rialo. Kiel gadol, melech gadol, opa Elohim. Naria, lexurishenu. Page 12, 2 lines from the bottom. Asher nishbati ve'achi im yavo emenuchati. We continue on page 13 with Shir Ladonai. Shir Ladonai, Shir Hadash, Shir Ladonai, Kol haaretz. Shir Ladonai, Shir Hadash, Shir Ladonai, Kol haaretz. Shir Ladonai, Baruch Shemo, Basru miyom liyom Yeshuato. Shir Ladonai, Baruch Shemo, Basru miyom liyom Yeshuato. Shir Ladonai, Shir Hadash, Shir Ladonai, Kol haaretz. Safru bagoyim kevodo, Zehovah nifleotam. Safru bagoyim kevodo, Zehovah nifleotam. Shir Ladonai, Shir Hadash, Shir Ladonai, Kol haaretz. Shir Ladonai, Shir Hadash, Shir Ladonai, Kol haaretz. Livnei Adonai kiva lishpoch haaretz, yishpot tevel v'tzedek, ve'amin be'emunato. We continue on page 17. We'll do an English on the left-hand side, and you guys can join me on this. Sing to Adonai a new song, for Adonai has wrought wonders. God's right hand and holy arm have brought deliverance. Adonai declared the deliverance as nations looked on. God's righteousness was revealed. God dealt with faithfully and kindly with the house of Israel, and the very ends of the earth saw our God's saving power. 18. Call out to Adonai, all the earth, break out in joyful singing. Sing to Adonai to the music of the lyre and voices making music together, with horns and shofar cries. Trumpet the presence of the sovereign Adonai. Let the sea and all that is in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. The rivers clap hands while one sings in harmony. Greeting Adonai, who comes to judge the earth, judging the world with justice and the nations with truth. Livnei Adonai kiva lishpoch haaretz, yishpot tevel v'tzedek, ve'amin be'etzari.
We can continue on page 21 with Habul Adonai. Habul Adonai Beneli, Habul Adonai Gabor Baos, Habul Adonai Kevor Shemo, Ishtar Habul Adonai Bechara Kodesh, Kol Adonai Ahamayim El HaKavod, Irim Adonai Almayim, Almayim, Almayim Rabim, Almayim, Almayim, Almayim Rabim. Kol Adonai Bar Kol Adonai Bechadar, Kol Adonai Shovei Arzim, Vaishaver Adonai Harze Halvanim, Vayargide Kemo Egel Lebanon, Vesiyon Kemo Ben Revim, Kemo Ben Revim. Kol Adonai Hotzer Avotesh, Kol Adonai Yachil Midbar, Yachil Adonai Midbar Karsha, Kol Adonai Yechole Ayalo, Vayin Chesed Yaro V'Chale Kalo, Kulo Omer Kavod, Kulo Omer Kavod, Kulo Omer Kavod. Adonai Lamabur Yashav, Vayeshev Adonai Melech Leolam, Adonai Oz Le'amo Yiten, Adonai Yevarech et Amo V'Shalom. Et Amo V'Shalom. Now we turn to page 23, and Rabbi Rosenberg will lead Lechadodi. Right? I can lead it. Yeah. You want to come? Lead Lechadodi? Oh, we can do it together. Sorry, they told me you would. Yes, on page 23. Yeah. Okay. Chadori, you know, the Chadori has like so many different tunes in the Jewish community, right? So if I start with the wrong tune, you're not going to chase me. There's no wrong. No. Oh, no wrong? So I'll do the conventional one. Chadori Tikrat Kala, B'nei Shabbat B'Kabbalat, Chadori Tikrat Kala, B'nei Shabbat B'Kabbalat, Shamor v'Zachor v'Diur Echad, Ish miyanu le'ad yilmad, Adonai Echad, U'Shemo Echad, L'Shem U'Tiferet v'Litila, L'Chadodi Likrat Kala, B'nei Shabbat B'Kabbalat, L'Chadodi Likrat Kala, B'nei Shabbat B'Kabbalat, Likrat Shabbat Lechu V'Lecha, Ki Mekor HaBracha, Merosh Mikeret Le'Sucha, Sof Ma'aseh Ma'aseh Tefillah, L'Chadodi Likrat Kala,
There's no sound on the computer. Oh, there we go. We'll continue on page 27 with Ms. Moshir. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר הסליחה, באמונתך בלילות, עלי אסור ועלינה ועלי היגיון וכינור, לי מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. כי שמעתני אדוני בפעלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני מאוד, עמדו משכבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. We continue on page 28 at the arrow with Sadiq al-Tamar. Sadiq al-Tamar Yifram Ke'eretz Balvano Yizgeh Shetulim Bebeit Adonai Behazrot Eloheinu Yafri Oyenu Beseva Deshenim Verananim Yiyu Lehadim Yashar Adonai Suri Velo Avlatavo. We continue on page 39A with the Baruch. Please rise. Baruch et Adonai hamevorach, Baruch Adonai morach le'amayim. Ma'avir yom u'mevim layla, ma'avir ben yom u'ben layla, Adonai tzavot shemo, el chai v'kayam, tamir yimlo aleinu l'olam va'ed, Baruch ata Adonai, amari arabim. We continue on page 40 with Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Israel Amchatam Torah u'mitzvot u'chim u'shpatim Odanu le'maretam Al ken Adonai Eloheinu V'shameinu v'kumenu Nasiya behukecha ונשמע בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, באורך ימינו, ובהם
אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Page 41 for the Shema. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ובלבבך בדרך, ושבתך ובמך, ושתם לעוד על ידיך, וחיו לתוצאתו בין עיניך, וקצבתם על מזוזו ביתך ובישעריך. On page 42, ויאמר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ויעשו לכם ציצית על כנפי ביריכם לדורותם, ונתנו הציצית הכנף את ידי חלק, וחיה לכם לציצית, וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם. ולא תדורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם שונאים אחריכם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, וייתן קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. Continuing on page 44. ומלכות ורצון קיבלו עליכם משה ומרים ובני ישראל כהנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, תורה תהילות עושה פלא, מלכותך רחוק פניך, בוקר ים לפני משה, זה לי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, יפדה אדוני את יעקב, ובעלו מים חזה ממנו, ברוך אתה אדוני, לישראל. Page 45, Thanksgiving order. Three lines from the bottom. ובראש עלינו סוכה שלומך, ברוך אתה אדוני, אחורי סוכה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים, אחורי סוכה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. We continue on page 46 with Veshamru. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם. ונהיו בני ישראל
עוד היא לעולם, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם. ותחדש ויקדש שמי רבם, לאחר דברי קירותם וימליך מלכותם, וחייקונו יומי חול, וחיילכו בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב וימרו, שמרה ומבורך, לעולם המיה יתפרע וישתבח, ויפעל בתרומה ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלה, שמי לקדושה, לילה מכל ברכתה ושירתה, ושבחנה ונחמתה, תמירה בעלמא, ויאמרו. Okay, we continue with the Salamito on page 47 to 52. You may be seated when you're done. Shalom Ibrahim, Shalom Aleinu, Ve'avo Yisrael, Ve'imru Amen. Yaseh Shalom,
Shalom Aleinu ve'Amo Yisrael. Yaseh Shalom, Yaseh Shalom. Shalom Aleinu ve'Amo Yisrael. We continue on page 53 for the repetition. Please rise. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחי אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבו ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברא אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים, אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי ישראל, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, העליון, קונה שמיים בארץ. מגן אבו ויברו, מהימתי ומרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניע לעמו ביום שבת קורשו. כי בם רצה לחניך להם, ליבם רצה לחניך להם, לפנה נבוא ביער בפחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות. אל ההודעות, אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעים, ומניע בקדושה, לעמדו שני עונג, זכר למעשה, למעשה בראשית. Page 54. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה בנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבנו מטובך, ושמחנו בשועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באחווה וברצון, שבת קדשך, וינוחו בה ישראל, מקדש שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתקדש ויקדש שמירה. יתקדש ויקדש שמירבם, ועמד דברי קראותיהם ימליק מהותיהם, וחייכון יום יחון חיי דכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב ואמרו. יהי שמירה במבורם, לעלה ולעמי עלמיה, יתפרם, יתברא וישתבח ויתפאר ויפרומם ויגנשא, יתהדר ויכלה ויכלה שמי קדושה. לעילה מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, ואמירה ועלמה ואמרו. תתקבל צלחות וברכות דכל דישראל קדה, וברכות דבשמיא ואמרו. יהי שלמה רבה מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו. עושה שלום ברוממה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו. Amen. Okay, we'll do a prayer for Mishabra, for prayer for the ill. We have here Shava Sarah Bat Shava Bet Pinchas.
Idelin Ruchel Bat Ed, Etel Umer, Rosalie Gollins, Teresa Foster, Bonnie Eibner, Betty Ossoff Hannigan, Dov Moshe Ben Cha Israel, Rachel Ve Abraham, and we'll do we'll do Mishabera. Mishabera Avotenu Mekor Havraham Leavotenu. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mishevera imotenu mekor habracha leimotenu. May I forget it. The renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Sorry about that. And we'll continue with Aleinu. Please rise. Aleinu leshabeach ladon hako, lategedula liotze bereshit, shelo asanu koche haratzon, belo samanu kemishpachot ha'adamam, shelo samchalkenu kahem, begoralenu kecho hamonam, v'anachnu korim, u'mishhat avi u'modim, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכונות השמיים ויוסף הארץ ומשה יקרו בשמיים ממעל ושכינת זו וגב הם מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום וחשבות אלה בבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. Ein od, okay. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We continue on page 58 with the Mourner's Kaddish. This week we remember Daniel Spector, son of Leonel Spector and son of Barbara Spector. Donald Kaufman, nephew of Marlene Stark. Ida Fate, grandmother of Bonnie Eibner. Herman Schwartz, grandfather of Dan Kolska. Ibrin Pitkovsky, brother-in-law of Judith Pitkovsky. Andrea Nagin, cousin of Jenny Nagin. Kate Baskin, mother of Harold Baskin. Sam Pickman, father of Philip Pickman. Dorothy Fate Ballard, mother of Bonnie Eibner. And Reina Perez, mother of Ezekiel, my dad. Yidkada vikada shemerava, ve'ama dibra kirutein ve'amlik machutein, ve'chayechon yovemechon, u'chayed kovit Israel, bagala v'zman kariv imru amen. Yehesh me'ra ve'vorach le'ala u'mea me'aya.
יתפרע וישתבח ויתפאר ויפרמה ויגנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקדושה לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה לאמירה ועלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ברוממה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Okay, any announcements? Good evening, everyone. So we just have a couple of quick announcements. Tomorrow is the Men's Club Shabbat, so please come join us. And afterward, we'll have a Kiddush. It will be sponsored by the Men's Club and also Ezekiel Garcia in honor of his mother. And the Men's Club Shabbat is a special one tomorrow. We have Rabbi Rosenberg, who will be in attendance and will be part of the service, as well as a chance for us to honor Aaron Horowitz, a former member and also a real active member of the Men's Club, and really his contribution here at CBI as well as the Men's Club is something that we want to recognize. And so outside of that, Shabbat Shalom. We'll see you. Okay. We'll conclude, or were you going to give a little sermon, Rabbi? Yes. Were you going to give something? You're welcome to share a few words. Yeah. I wouldn't say a sermon. Yeah, well, he seemed surprised when I called him up, so I didn't know if he was ready or not. Go back. Around the TV. Around the TV? Around, Yeah. I'm not used to so much technology. Yeah. It's nice. No, yeah, right. Yeah, the beam on. Where's the camera so I can look? The camera's up. I've got to make sure. It's so nice to be here. I want to thank you very much. And I especially want to thank Jimmy here. I've known him for quite a number of years, and it's really a pleasure to be here. Thank you. It's a really lovely community, a lovely place to be. I didn't get to meet. Isai. I'm sorry? Isai? Isai Yeah, Isai Garcia. Garcia, related to Rabbi Garcia. No. No. But he's related to Pablo Garcia. Oh, really? Yeah. Okay. So I usually Jimmy wants me to say a few words. I'll say a few words. I could speak about the Parsha or the Haftorah, which is tomorrow is Jeremiah. I think it's Isaiah. So let me stick with the Akev. I'll tell you a little bit about Akev. Akev is a very interesting Parsha because in that portion that we read, if you read it very carefully, you will see that God speaks to Moses. It's like two, I'm not trying to be politically incorrect here. It's like two Yachnas talking to each other about how bad the Israelites are. How much difficulty it is to be with the Jewish people. They're so difficult. So Moses says to God, they did this, they did that, and then God turns around and says to Moshe, and he says to the Torah, the Torah tells us, you know, you guys were a problem from the first day I met you. I'm not kidding. Read the Parsha. It's fascinating. And so finally, God turns to Moses and says, I got an idea. Why don't I just destroy them? They won't feel it. And let's start new. Let's find a new people. Let's start with a new people. That's what God says to Moshe. You imagine these two people who are leading the children of Israel are talking about the children of Israel like that. If you ever heard of the word Lashon Hara, that would be the perfect form of Lashon Hara. And you're saying to yourself, how can God say this about the Jewish people? He wants to destroy us. What kind of nonsense is that? It's like he didn't know that we were going to be like this. And then at the very end of all of this, God says, he says, you'll always be forgiven because, truth be told, Moshe argues to God, you can't destroy the Jewish people because you have a relationship with Avraham, Yitzchak, and Yaakov, the forefathers.
What will the world say? Moses says to God. Imagine that. It's like me telling the Chinese, you can't behave like this, God forbid. What will the world say when you start spreading viruses all over the place? Am I right? So there you go. So there's something to be said for telling God, you can't do this because you got this thing with Avraham, Yitzchak, and Yaakov. And that's what God turns around. And something very strange happened in the text. He says, that's right. I owe Avraham, Yitzchak, and Yaakov. They were the first discoverers to the world of me being the single wonderful God of the universe. They found me, as it were. I could never destroy these people. He could never destroy the people. He has a deal with Abraham, Isaac, and Jacob. So almost three times a day on Shemona Esrei, when we say our silent devotional, we said, Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov. All right, I'm a bad driver. I have weird personality. I scream at my wife sometimes, and my mother, whatever. But listen, you're the father, Abraham, Isaac, and Jacob, and I'm the great-grandchild. Don't pick on me. Forgive me. And that's what we use all the time. On Yom Kippur, Rosh Hashanah, any time, we always turn to the merits of our forefathers. Think about that for a moment. Because if you realize this, you realize that all across these United States, and I had the pleasure of traveling in these United States, I see synagogues. I walk in, some of them are full, but most of them are emptying out, they're getting smaller, but you can smell the forefathers in these synagogues. The grandparents, the great-grandparents, who gave of the little bit that they earned and they became successful and they put money into these buildings. Think about it, how much money went into these buildings. We owe them to keep coming, to keep visiting. And may you all, from the bottom of my heart, may you all be blessed with good health, wealth, good mazel, because you came to shul tonight. Amen. Thank you, Rabbi. We'll conclude our service with Don Olam on page 211. And I'm going to do a different melody, so keep up. Adon Olam asher mala b'terem kol yitziv nira li'ed nasa behetzeko azay melech shemo nikra Adon Olam asher mala b'terem kol yitziv nira pa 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 v'yachare kivlot hakol levado yimlok nora vehu haya vehu hove vehu yiyeh v'tifara Adon Olam asher mala b'terem kol yitziv nira pa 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 vehu ehad v'yen sheni lehamshil lo lehabira v'li reshi v'li tachlit v'lo ha'oz v'hamisra Adon Olam asher mala b'terem kol yitziv nira pa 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 vehu eli v'chagoli v'tzur hevli v'yetzara vehu nisi u'manos li menat kosi v'yom ekra Adon Olam asher mala b'terem kol yitziv nira pa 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 v'yado avkirohi v'yeti sham v'yahira v'imruchi geviyati Adonai li ve'lo ira Adon Olam asher mala b'terem kol yitziv nira pa pa pirirara pa pa. Thank you. You guys have a good Shabbos. We'll be doing wine and bread here. If you guys want to come join me, you're welcome. Well, service starts at 9:30, just in case you forgot. Tomorrow morning. And that's on page 55. Oh, thank you.
So we have grape juice and wine. Okay. I don't know how good this is. But Okay. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kidishanu b'mitzvotav v'ratza banu, v'shabbat korsho v'ahava uvratzon hinkilanu, zikaron lamase v'reshit, ki hu yom tehila lemikrae kodesh. זכר לצייה מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל עמים, בשבת קודשך באחווה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Chaim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem mi'haaretz. Amen. Does it have chocolate chips? No. Yeah. No, wait, not even raisins. Oh, yeah. No chocolate chips. It's time for apple chips, though. Wave goodbye to the people online. Bye, people online. Bye, Zoe. Bye, people online.